U živopisnoj šumi, skriveno između visokih drveća i cvjetajućih cveća, dva zanimljiva zeka po imenu Pufnasti i Pamučić krenula su na avanturu ispunjenu čudom i prijateljstvom. Skakutali su kroz šumu, njihovi pufnasti repovi veselo se klanjali od uzbuđenja dok su jurili za leptirima i grizli sočne šargarepe, njihov smeh odjekivao je kroz drveće. Naglo su naišli na sjajnu reku, njeni čisti vodi pozivali su ih da istraže dalje. Izrazi čistog oduševljenja obasjali su njihova lica dok su pratili reku dublje u šumu, srećući nove životinjske prijatelje duž puta. Kada je sunce počelo zalziti, Pufnasti i Pamučić shvatili su da su otišli predaleko od kuće. Brige su preplavile njihova lica dok su tražili put nazad, sve dok nisu primetili severnu zvezdu koja je sjajala iznad njih, vodeći ih na njihov put kući. Konačno, vraćeni u svoju udobnu jamu ispod velikog hrasta, Pufnasti i Pamučić su se mazili zajedno, deleći priče o svojim avanturama usred toplote i udobnosti njihovog doma. Dok je noć padala na šumu, magiju koja ih okružuje u njihovom voljenom domu. Kako su se menjale sezone, Pufnasti i Pamučić su doživjeli lepotu prolećnih cvetova, toplinu letnjeg sunca, živopisne boje jesenjeg lišća i mirnoću snežne zimske bajke. Njihova veza postajala je sve jača sa svakim prolaznim danom. I tako, usred čuda šume i toplote njihovog prijateljstva, avanture Pufnastog i Pamučića nastavile su se, ispunjene smehom, ljubavlju i beskrajnom radošću. Zeka su zaspala, njihovi snovi bili su ispunjeni beskrajnim čudima koja ih čekaju u njihovoj voljenoj šumskoj kući. Sutradan Pufnasti i Pamučić su krenuli u novu avanturu, ovoga puta istražujući krošnje šume. Penjali su se po drveću, družili se s prijateljskim vevericama i pticama i skakutali s grane na granu, njihovi nestašluci donosili su radost svima koji su ih vidjeli. Kroz deblo i tanko, Pufnasti i Pamučić stajali su jedan uz drugog, pomažući jedan drugom da prevaziđu prepreke i izazove u šumi. Svojim timskim radom i odlučnošću dokazali su da je sve moguće kada imate prijatelja uz sebe. U središtu lepote sunčane čistine okružene divljim cvećem, Pufnasti i Pamučić su uživali u divnom pikniku, deleći ukusne grizlice, igrajući se igara i uživajući u toploti sunca. Njihov smeh ispunjava je vazduh radošću. Otkrivajući dublje u šumi, Pufnasti i Pamučić su otkrili sakriveni vodopad, njegove vodene kaskade i šareni dugini ispunjavali su ih strahopoštovanjem i čuđenjem, podsjećajući ih na beskrajnu,